Sou moien alleguer zesummen, haut si mer beim Eldo Radio angelueden. Ech waarde lo nach op de Claudio an da gi mer schonn eran. Jo firwat ëmmer si mer beim rtl beim Eldo Radio angelueden an zwar wéinst Zocke mat Häerz an jo ech waarde lo nach op de Claudio, op den Deikel an da gi mer eran. Do hu mer e Claudio deen eis do verirrt huet, op dee waarde mer lo. Jo, do hannendrun kënnt de Claudio dann. Hien huet op enger ganz aner Parking geparkt wéi ech. Ech hu mer einfach d'Fräiheet geholl fir ënnert dem Gebai ze parken, och wann ech dat net däerf an sech. Gell, ech däerf dat net. Nee, hien ass e Badass. Ech sinn e Badass. Moien awer. Salut. An jo, elo gi mer mol eran, da gi mer eis umellen an dann kënnt den David Winter eis erof sichen. Yeah! Ja, dat ass bësse like, dat ass bësse like Miwwelsgeschäft. Dat ass cool, dat ass cool. Gefält mer richteg gutt hei bannen. Ja, dat ass, also fir d'neit Gebai, also do hunn se sech wierklech Méi ginn. Geil, stell der vir, dat uewen ass eise Studio spéit eng Kéier. Iergendwann eng Kéier si mer hei. Iergendwann. Jo, haut si mer hei. Ja, mee um Livestream. Jo, haut si mer mam Livestream hei. Ha, ech mengen, datt mer Livestream hei maachen. Jo, elo si mer heibannen. Dat ass de Mikrofon vum Eldo. De Problem ass, ech mengen du muss se beleeën. Ass et net déi hei Geschicht, dass du muss. Da wat muss de net hei. Lo gëtt erëm gefilmt. Lo gëtt erëm gefilmt. Ma mir si mam Interview esouwäit fäerdeg. Lo gëtt nach eng Promo-Foto gemaach. An jo, nëmme fir ze soen, den Ausschnëtt kënnt dann dee Moment den Méinden, den 27. Dat heescht normalerweis, wann den Dan alles richteg mécht, muer den Owend. Oh nee, ech géif soen, jo, muer den Owend kënnt en dann am Eldoradio. Dann Radio unschalten an eis do ënnerstëtzen. Also wéi gesot, den 27. Mäerz um 8 Auer. Genau, da Um fänkt. 8 Auer, dat ass sou an 3 Deeler ofgeschnidden an ech hoffen dat klappt och iergendwéi sou wéi et mer elo grad opgezielt hunn. Jo, ech hoffen dat gëtt awer, dat gëtt awer cool. Mir hunn all Informatiounen gesot an elo maache mer nach eng Foto an dann war et dat awer schonn. Ech hu gemengt, datt mir do brauche méi laang mat eisem, mat eisem Talent wou mer hunn. Sou, elo si mer fäerdeg. Elo hu mer e bëssen nach e bësse geschwat mam David iwwer Spill an esou weider, richteg cool. An déi villäicht déi nächst Projeten och, déi mer esou um Petto hunn. Am Petto, genau. An jo, domadder soe mer dann Äddi. Dat ass e kleng kuerze Vlog. Dat ass esou cool. Dan, dat muss als Prioritéit, dat huet, de Video huet Prioritéit, dat weess Ja, de. ja, ech Dee ma. gëtt haut erausbruecht, Ja, okay? ech schneiden en nach haut den Owend. Okay. Nee, net haut den Owend, de Mëtten. Jo, den Mëtten. Ech ginn elo nach, ech ginn elo nach de Swingbait ophuelen. Da kënnt de moi. An dann, ja, gesi mer eis beim Swingbait erëm. Allez, ciao, ciao!